two, three, four. Yeah. One, two, three, four. Yeah! Shake it, work it. Ah, so anstrengend. Unser Musi will ja eh keiner hören. Das ist okay. Der war gut. Ist das so? Das ist das schwerste Drum überhaupt. Ja, warum hast du immer so schwere Dinger da? Ich find's gar nicht so schwer. Wer kann, der kann. Ja, find ich auch. Aber beschweren darf man sich halt nicht. Nein. Ah, das schaut immer so aus. Genau. Was? So, dann. Also, auf geht's. Ja, auf geht's. Nochmal, auf geht's. One, two, three, four.